Abih bang ƀing ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ biă kơ bruă ƀơi lŏn ala anih lŏn čar Việt Nam lŏm ta kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang. Laih dơ̆ng rŭng răng hăng tơlơi prăk ƀuah grăp mơnit mông kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan. Ƀing Yuan kơ ñu pô, ñu pơtrŭn hơdră phrâo. Anŭn hơdră phrâo ñu iâu nghị định 168 anai lĕ kơnơ̆ng mơdrŏng brơi kơ ƀing pôl mă bruă ƀing kơnuk kơna đôč. Anŭn yơh lăm sa hrơi ñu thu mă rơdêh ƀôn sang. Ƀiă ñu lăm čar huyện lĕ hmâo 1 tỷ prăk Việt Nam. Anŭn lăm 1 tỷ anŭn ƀing ñu lui prăk, ñu chia chót tơ ñu, lơ̆m pha ƀơ̆ng tơ ñu mơ̆ng anai lĕ anai ta ƀuh ană ƀôn sang yơh rŭng răng djai yua kơ tơlơi tơnap tap. Yua tơbiă mơ̆ng kơna Tô Lâm trŭn hơdră bruă anai. Anŭn kơ mơi hmâo mă video mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam dah đĭ kơ tơlơi mă RFA, bruă tơlơi kơ bruă kơ mơnuih lŏn čar Việt Nam tŏ mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi hmâo rŭng laih dơ̆ng ur krao yua kơ hơdră Tô Lâm trŭn ƀu hmâo tơña kơ mơnuih ană ƀôn sang ôh. Kơnơ̆ng hơdră ñu lĕ tơbiă mơ̆ng tơ ñu pô. Dah kơ ñu pô ƀu hmâo tơña kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ta ƀuh anai hiư̆m ƀơi kơ tơlơi tui hơdră dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát hmâo mă. Anai hơdră anai ƀu hmâo dân chủ tah. Kiăo tui ñu čih mă akŏ hră mơar ñu čih nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Či ƀơi Cộng hòa, či ƀơi độc lập, či ƀơi hạnh phúc lĕ. Anŭn ană ƀôn sang nao pơ hma, huĭ pơ hma mơ̆n. Đĭ rơdêh tơngah lăn tơblĕ ñăm huĭ mơ̆n. Lŏm ta tơlơi huĭ. Ñu mă rơdêh, ñu mă ană ƀôn sang hăng anai lĕ, ƀu djơ̆ ñu mă, ñu kiăng brơi ană ƀôn sang čŏk ôh rơdêh anai. Anŭn anai ƀuh mơi pơdah mơ̆ng video mơ̆ng anai tlôn tơlơi. Lăm sa boh rơdêh kơ blơi 6 triệu đôč, samơ̆ ñu phak hĭ ñu pă 7 triệu, tăp năng 10 triệu đôč ñu phak. Sa boh rơdêh. Ƀuh pô kơ lui rơdêh, pơmă anai ñu pă. Rơkiao nua blơi dơ̆ng ñu phak. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơi brơi sem lăng biă ñu iâu nghị định 168 làm giàu cho cảnh sát giao thông. Anai brơi sem lăng biă kơ tơlơi yet lĕ anai. Về mức xử phạt hành chính trong vi phạm giao thông có hiệu lực từ đầu năm 2025, một số lỗi vi phạm bị tăng mức phạt lên nhiều lần so với quy định cũ. Trong đó có lỗi mà rất nhiều người đi đường mắc phải là vượt đèn đỏ và đi ngược chiều. Theo đó, xe ô tô vi phạm hai lỗi này bị phạt từ 18 đến 20 triệu đồng, thay vì chỉ 4 cho đến 6 triệu đồng theo quy định cũ. Xe gắn máy bị phạt 4 cho đến 6 triệu đồng, thay vì chỉ vài trăm ngàn cho đến 1 triệu như trước kia. Ngay ngày đầu tiên thực hiện nghị định mới, lực lượng cảnh sát giao thông cho biết đã xử phạt hơn 13.000 trường hợp vi phạm giao thông, thu về gần 28 tỷ đồng. Nhiều người cho rằng mức phạt cao sẽ là cơ hội để túi tiền của cảnh sát giao thông đầy hơn. Ông Tân, một người dân ở Đà Nẵng, nói với RFA. Cái việc đó nó phải diễn ra sau khi người ta chuẩn bị một cái hệ thống camera giám sát mà để đảm bảo rằng không bị đút lót, không bị tham nhũng. Cái cách phạt lao lên có nghĩa là cảnh sát giao thông ra đường đứng được chặn đường gây phiếu phạt thì cuối cùng là đút lót đấy, tham nhũng nó sẽ còn trầm trọng hơn. Cảnh sát giao thông chỉ xuất hiện khi mà có sự cố về đèn, ví dụ như đèn mà nó bị lỗi tín hiệu á, để mà điều tiết. Mức phạt thôi như vậy thì nên phạt mình. Cái quan trọng nhất là thay đổi cách giám sát và thay đổi cách luật. Yua anŭn anai ƀuh, ayŏng adơi met wa plơi pla, kơ tơlơi kơnuk kơna ană ƀôn sang ñu pô phản ánh kơ tơlơi hơdră bruă mă kơ ông Tô Lâm. Laih dơ̆ng kơnơ̆ng ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang đôč tơdah ñu lĕ ană ƀôn sang ƀu thâo pơhiăp đĭ lĕ pơhiăp ƀu hmâo phara lăm mơ̆ng anai pơ anăp. Ană čô čĕ tơ ñu ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip tơ̆ng ôh. Anŭn tơlơi hơdră phrâo anŭn mơ̆ng pă ñu mă. Tơdah ñu mă hơdră phrâo yua hơget ñu ƀu thông qua nghị quyết kơ mơnuih ƀôn sang. Laih dơ̆ng yua hiư̆m ƀơi thông qua kơ bộ luật ñu iâu mơ̆ng Trung ương Đảng tơ ñu pô. Anai tơlơi phiăn anai lĕ kơnơ̆ng gah sở công an đôč. Tơlơi cấp bộ tơ ñu đôč, ƀu hmâo thông qua mơ̆ng Trung ương. Yua anŭn tơdah qua Trung ương anai ñu lu mơnuih phản ánh ƀôdah kơ chỉ trích kơ tơlơi phiăn ñu anai. Samơ̆ anai lĕ ông Tô Lâm ñu yua tơlơi dưi kơ ñu pô, laih dơ̆ng kiăng dập tắt abih bang bruă ñu ủy quyền abih bang, ñu bá chủ kơ ñu iâu lŏn čar Việt Nam. Anŭn hơdră kơ Tô Lâm anai, ñu kiăng pơhơdip ană ƀôn sang hă. Ñit ñu tơ mă bruă hơnai lĕ ñu kơñăm dân tộc thiểu số, laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih ñu iâu theo đạo tôn giáo, bất cứ tôn giáo ƀơi, ƀu hmâo kơ tơlơi ñu tŭ ư, mơ̆ng đảng, laih dơ̆ng mơ̆ng chính phủ chấp nhận kơ tơlơi ñu dập tắt. Anŭn tơlơi dập tắt anŭn lĕ luật ñu hmâo laih. Ƀu hmâo pô hlơi cản trở ôh bruă ñu kiăng dập tắt, pô hlơi tăp ñu ƀôdah hai, dua klâo čô, ƀôdah pă čô, ñu có quyền ñu mă. Anŭn anai luật giao thông anŭn hmâo pha ria lắm ñu ngă, ih ƀuh yơh. Ñu thông qua kơ ñu pô, ƀôdah dơ̆ng ñu pô, ñu ngă dơ̆ng ñu pô. Anŭn hơnai tơm ƀu hmâo mơ̆ ƀing mơnuih ñu yua công chức nhà nước kơ tơlơi tŭ phản ánh chỉ trích trong nội bộ đảng, laih dơ̆ng chỉ trích trong nội bộ công an. Yua hơget tơlơi phiăn anai lĕ, bruă mă anai, tơlơi phiăn anai nă, 168 anai lĕ ƀu hmâo thông qua ôh các ban ngành. Kơnơ̆ng trong một tại chỗ đôč mơ̆ng tơpul ñu đôč yơh. Ñu thông qua lĕ ñu tui thực hành kơ tơlơi mă rơdêh ană ƀôn sang. Rơdêh hơđa 4 triệu truh 6 triệu ñu phạt. Pơ rơdêh prŏng hiư̆m pă, rơdêh ô tô anai hiư̆m pă. Hmâo 20 triệu, 18 triệu. Soh tơlơi phiăn. Soh tơlơi phiăn hiư̆m, soh tơlơi phiăn anai đuaĭ vượt đèn đỏ anai. Laih dơ̆ng nao tŏ rơdêh ƀu djơ̆ lan. Ñu phạt, ih ƀuh. Anŭn mơ̆ng ană ƀôn sang lu mơnuih nao sĭ. Băp ñu dua. Nao blơi añăm đa, nao blơi dram gơnam đa đĭ nao, ƀơi nao blơi añăm ƀơi gah sang, nao tŏ rơdêh ƀơi lan sang nao mă phạt truh 6 triệu. Pơ ƀing mơnuih đĭ rơdêh prŏng hiư̆m pă, ô tô hiư̆m pă, nao čưh lan, čơweh lan, ƀôdah nao mă ia, mă ia mơñum, ƀôdah nao blơi gơnam nao phạt truh 18 đến 20 triệu. Anŭn anai, anŭn Việt Nam hơnai ñu luă yơh, tơdah ƀuh mĕt wa. Mơ̆ng anai pơ anăp yua ñu lĕ, yua dah kơčưm yua kơ hrơi Tết anai lĕ ñu ƀu kiăng pơrŭng hăng tơlơi kơnuk kơna. Samơ̆ ta đa ƀuh laih tŏ mơ̆ng anai pơ anăp tơl rơkiao Tết anai hiư̆m pă ta ƀuh phương hướng tơ ñu, ană ƀôn sang. Tơlơi ñu pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna kơ ñu pô, yua dah kơ tơlơi hơdră, tơlơi phiăn anai ƀu hmâo mơnuih ƀôn sang tŭ ư ôh. Tơdah ană mơnuih ană ƀôn sang, tơdah ñu tơlơi hơdră ñu ngă, laih dơ̆ng jơlan, ñu khŏm hmâo lan lu. Xây dựng brơi, pơđĭ brơi lan ană ƀôn sang tui, ñu mă prăk, thu prăk ană ƀôn sang. Anai lan anai ƀuh mơ̆. Lan anai kơnơ̆ng ră, hơnda ƀơi anŭn mơ̆, rơdêh prŏng ƀơi anŭn mơ̆, lĕ mơnuih rô ƀơi anŭn mơ̆. Či ƀai lĕ, tơlơi an toàn ñu lĕ. Či ƀai ñu kiăng mă prăk ană ƀôn sang. Ñu mă prăk, ñu mă prăk ñu đầu tư, wai prăk čar dih čar anai, yua hơget ñu ƀu ngă jơlan cao tốc anai dih ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang hơnai ñu phản ánh kơ tơlơi đảng, chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu lĕ tơdah ƀu mơnuih ană ƀôn sang, ƀu ur, ƀu pơhiăp đĭ ôh, laih dơ̆ng lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi tồn tại ôh, lâu dài ôh. Yua dah hơget lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp samơ̆ mơtuh prŏng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam yua tơlơi phiăn hơdră ôn tơ lŏm, mơtrŭn kơ tơlơi nghị quyết 168 anai. Anŭn luật 168 anai lĕ lăm tơm pluh pô rơdêh đôč ñu mă. Hmâo 24 tỷ đô la, 24 tỷ prăk kơ tơlơi ñu thu hồi anŭn. Ka ƀu djŏp anai ka mơ̆n ngày 2025 đôč, đầu tháng, đầu năm đôč, ka ƀu abih ôh, djŏp abih thŭn anai hiư̆m pă ñu ôh, ñu tơ̆ng tĭng kơ prăk. Anŭn anai mơnuih anai đa sĭ lŏn, đa sĭ hmua, đa čan đom nơm tŏk tŏl yơh, kơ tơlơi tuh kơ giao thông anai. Pơ tơdah ih ƀu tuh hiư̆m pă ih tơmŏt tơlơi hơdip lĕ. Ih blơi rơdêh sa ñu mă sa, ih blơi rơdêh dua ñu mă dua. Yua anŭn ñu buộc ih phải đóng thuế kơ nhà nước, laih khŏm chịu phạt. Anŭn kah ñu dưi mơtlaih, laih dơ̆ng brơi hmâo hră bảo hiểm kơ ih, hră tơlơi ih nộp tuh tơlơi ñu, laih dơ̆ng ñu yap ih jing sa čô mơnuih chấp hành luật giao thông của Việt Nam. Anŭn tơlơi ta ƀuh hiư̆m ƀơi, tơlơi chấp hành ñu anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ih sem lăng kơ tơlơi mơ̆ng tăm tăn anai mĕt wa ƀôn sang, tơlơi Việt anih Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi ur, tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi ur krao, prŏng mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa. Anŭn ta sem lăng tơlơi ñu klưh dăng tơ ñu pô. Hrơi anai brơi blem tih ñu dŏ huĭ ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ră anai lĕ ñu chống chính quyền anai, chống người dân anai, chống nội bộ đảng ñu pô. Pơkơdơ̆ng dăng tơ ñu pô. Anai ñu sang. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, hlâo abih mông laih kơ tơlơi mơčih tơlơi anai. Mơ̆ng mơnit mông pơdŏng dơ̆ng, bơni ta ƀă anih ƀă plơi sem lăng kơ tơlơi ruai. Grăp hrơi mông, kơ kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi rŭng hăng ƀôn sang kơ ñu pô. Bơni ƀôn sang khăp yang sem lăng.